Saludos, mi nombre es Rosy Familia y yo le estaré hablando sobre la tormenta tiroidea y el coma misedematoso. Sí. Bueno, la tormenta tiroidea es un estado crítico y poco frecuente que condiciona la disfunción de múltiples órganos por el efecto del exceso de las hormonas tiroideas. Esta difusión endocrina tiene una elevada mortalidad y genera manifestaciones típicas como la taquicardia, fiebre, alteraciones gastrointestinales, cardiovasculares y del sistema nervioso central. Esto se da debido a un aumento agudo de la intensidad de los síntomas del hipertiroidismo que va a ocasionar complicaciones hemodinámicas y metabólicas, cursando con difusión multiorgánica o escitus. La causa de esta tormenta tiroidea o de esta crisis tiroidea es que esto ocurre debido a una situación de estrés mayor como traumatismo, ataque cardíaco o una infección en personas con hipertiroidismo sin tratamiento. Entonces, el coma misedematoso constituye la máxima expresión de hipertiroidismo no tratado y resulta de una depresión grave y prolongada de hormonas tiroideas. El término coma misedematoso es considerado engañoso, ya que la mayoría de los pacientes con este síndrome no presentan inicialmente estado de coma. Se cree que el coma misedematoso representa una forma de hipotiroidismo descompensado que se desencadena por una variedad de enfermedades o factores no tiroideos que van a provocar un compromiso sistémico generalizado de extrema gravedad. Hasta aquí mi exposición. Muchas gracias.